Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 21, versikulo 17. Nung naayat ka iti ragragsak, arak ken agkakaimas at araon, pulos adi ka bumaknang. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Kenya. Nanak, iluto yung man na ito yung ginatang ko akar ni ti baboy. Nagadumo da ito'y. Taylaang umanay asidaan ta ita amalem at iluto kanak ko. Iluto yung amin da ita, tapulutan mi ka ti barkanak. Anya, aginom kayo manan. Katwen nanak. Si kamanan ti agpainom. Katanya ngay nga ron. Siyak matiada kwartana. Siyak ti dakkel ti sweldo na kada kami ngagbabarkada. Dakkel nga agpaiso ti sweldo. Ngamawan samot urnong mo. Ure artag susweldo ak matunggal kinsenas kan katapusan. Isa sa anak ka maawanan nanang. Agurnong kakit di anak ko. Saan mo asay-sayangan ti pagbambanugam? Anya ti serving agbambanugak ngay. No, jak mat enjoyan ti pagbambanugak. Talaga asaan mo akayat ti pabagbagaan, Roy? Tukpalan yung aminan ti bagbagak. Di kayo madanagan. Taikan kayo ti kwarta. Apa man na mailuto yun ay tapulutan may. Nanang, da kayo man langan ti mapan mangibang ko iti sweldok. Masadutak arumwar. Kayat ko ti aginana. Ay katwan anak ko. Iturog mo tapno napigsa ka manan nga agtrabaho inton bigat. Gumatang kayo matan iti sidaan tayo. Anya nga itigatagag. Makamu kayo latan. Nonya ti kayat yung agatangan. Ay tay paboritom latan tigatagag. Uray katunggal ag sweldo ka laang met agumatang ta iti karnay. Makamu kayo latan nanang. Basta gumatang kayo itinatang. Wain barok. Saan ka madanagan? Tatalaga agumatang ka. Uray saan mo nga ibilin. Kasano, Tyra? Kayat mo ta mapantag disco inton malpas ti trabaho? Kayat ko basta sikat itayan. Natural. Siyak nga ron ti lalaki, di siyak ti sagot. Kastaman di kayat ko lalaki. Galante. Basta sika, aramidag ti amin na pagragsakam. Kaya't sapay lang ko ma, tayo ti kabita na panawan kat sungbatan ako. Panunutag pa ana imbag. No talaga asika ti kayat ko makadwa ititong palbiag. Aramidag ti amin, tapno siyak ti sungbatam kadag ti amin nga agar-aram kan ka. Okay nga, Rod. Good luck langan kan ka, Roy. Faye, ada ka dilakad mo inton bigat? Awan man, makimisa laang. Kalpasan na, agawid akon. Mabalin ka di makikuyog akin ka makimisa inton bigat? Sige, okay laang man. Anya nga oras sa makimisa ka? Uray ag second mas ta kuma. Tapno saan unay anasapa. Kan barang saan ton unay nga ado ti tao. O sige nga Rod. Umay kasukunan inton bigat, iti balayo. Apay asaan ka pailang anak kapeles, Nico? Saan ka kadi makimisa ita? Makimisa ak nanang. Kadwak ni Faye. Ag second mas kami. Kasta ka day. Ay, umuna aklat nga rudan. Ay, apay, sinungbatan na kan ni Faye. Saan pa nga Rod, nanang? Ay, nagkapsot kan anak ko. Lalaingam tapno mapasungbat mo ni Faye. Ni Faye nga minti kayat kong agbalin manugang. Hawan nanang. Ni Faye mo ti kayat ko makadan na tong palbihag. Ni Faye ti makagapo, no apay nga agsalsalo kagak. Gapo ta kayat ko sa liwanwan to ti biyag mi. Nasaya taada kasta kapanunutam anak ko. Saan akas ka dagiti dadoma dita anaruam iti ragragsak. Kas kuma iti anak ni Maring akaruba tayo. Diyay lamapan iti barte amuna. Awan hilig ko iti kakasta abanag, nanang. Kasangay ko inton umay a Domingo na nang. Agsaga na kayo, tagparti akto iti kalding. Ayabak dagiti barkadak. Mabalin mo met a celebraran ti birthday asaan akasapulan nga aggastos ka iti dakkel. Aday ta kayo manan. Kontrabida kayo manan akunak.
Apay aya, akan na yung alap na iti pagragsakak. Ay na anak ko, siyak nga rod ti masaysayangan, no kasta nga gastos ka iti awan ka is-iskan na. Kaya tiyo asawan, awan kas-iskan ti paggasgastusak. Tay kunakon, mabalin mo ti agselebrar, asaan ka nga aggastos iti dakkel. Dahil ti pagragsakak nanang, iso asaan kay kumakumuntran. No anya ti kayat ko, iso ti masurot. No kasta, sungbatan ako, Tyra. Wan, Roy. Dahil ti regalo kan ka, ita ang kasangay mo. Nagyamanak. Oh, ti parang sumbat mo kanyak ti kapatgan a regalo ang naawat ko ita akasangay ko. Sapay la kuma, ta saan ka nga agbaliw kanyak, Roy. Sapay la kuma, takanayon mo nga ipaay dagiti banag ang makaparagsak kanya. Ikarik leta, Tyra. Saan ak tong agbaliw? Ipaay ko amin akayat mo. Basta lakit di ka baalak. Agyaman ak unay, Roy. Agyamanak iti panang kadwam kanyak anak imisa, Nico. Pakaragsakak ti panangkadwak ken cafe. Amang ano adapay papanam, umuna akon nga agawid. Mabalin ka di nga agpasyar tabay. No awan aramidam ay di balayo. No sana ka makadisturbo ti kahit ko asawen. O sige, awan mat aramidak ije balay. Sige nga rod, agpasyar ta. Kalpasan na, manganta. Ket itulod kanto ije balayo. Nasayata na danon kayo dito balay, nanang. At the good news ko kada kayo. Anya ngay maday ta good news. Sinungbatan na ko ni Faye, nanang. Ha? Imbagakla ang alaala ingam, nagdarasudos kan samot tayo. Ay, saan nanang? Mariknakmet akayatnak ni Faye. Kahit, kaano ngay nga raw ti kalaysa? Agpatakderak pa iti balay ko, nanang. Kalpasan na, awisak to ni Faye iti kalaysa. Ay katwan tapno sigurado akayat na ti makikalaysa ken ka. Ita taaddan ka ayan ayat mo, Roy. Agurnong kakit din, tapno addan to pagkasaryo. Wento ka di, nanang. No kasta nga awan urnong mo. Amangan no saan to akayat ni Tyra ti makikalaysaken ka. Basta tinapatag, maipaay ko lang iti pagragsakan ni Tyra. Nasam iti nightlife. Agpada kami lang iti hiling. Na, anya nga iti magana beauty ta. Siyempre, naragsak kami Anya nga iti serbi na ngagtrab-trabaho no sa anak mo't naragsak iti biyag ko. Ala, ang arod no day ti kayat mo. Ti agragrag saklatan. Makita no agnanayon day ta aragragsak mo. Diyak ang mong agpatpatakder kagayam iti balay mo, Nico. Agbalin to abalay ta day ta, Faye. Anya? Nukas na. Sagsaganaam ti masakbayan ta? Natural. Gapo ta jak kayat nga agrigat ta. Diyak ang mo akas nagayam ti planom. Apay, saan mo akayat? Kayat ko apikit din na saan. No kasapulam ti tulong, ibagam laang Saanan? Kabaalak na ito Faye. Imbag ka pa'y. Agpatpatakder gaya mo nini kung anak mo itidak kalabalay na. Ay wan kakamareng, adang aminan kaayan-ayat na. Kayat na asaganaan ti masakbayan da. Ay, jay anak ko, katawan kasta kapanunutan na. Uray kasano ti panang bagbagak sa anak adengdengken. Kasanaw, naruam nga min iti ragragsak. Saan nga agragsak no awan ti arak? Jak mo't nagliway anang bagbagakan ko na. Ngamjak amo no apayakas jay na. Makaamiris to siguro Ang bareng no saan tawan analadaw ti amin. Makitam ka day ti patpatakder ni Nico abalay na, Roy. Balay ka din ni ko na dyan, nanang. Katuan. Amangan mo't no saan nga iso ti aking balay.
Nakasaritak nga rod ni Iska nga inana. Ni Nico ti akim balay. Adda ngamin kanu kaayan-ayat nan. Iso nga isagsaganaan nan ti pagnaedandan taw. Kasta ka day. Sika nga'y, adda ka dimot urnong mo apagpatakder mo iti balay mo. Saan man aday ta ti pakasiksikuran nyo? Agpatakdirak tulat ta. Kasano ama kapatakder ka? Kat nakagasgastador ka. May samot jay kaayan-ayat mo, nga awan manak-nakam na. Itatanalpasan ti patpatakder ko abalay. Amang ano mabalintan ti agkalay sa Fay. Sige, tumulong ak iti gastos para iti panagkasarta. Planok pa iti gumatang iti lugan. Tapno addan to usarin ta asumrak iti trabaho. Itulod ka iti trabahom, sakbay asumrak kak iti trabaho. Sige, mayat day taniko. Tulungan kamot lang iti day na aplanom. Agyaman ak unay no kasta, Fay. Anya ngay daytoy kakaiska. Invitation letter dayta. Umay kayo inton kasardani ko ken ni Fay. Agkasardagaya man. Yuwen tanalpasan di patpatakder ni Nico abalay na. Imbag pa'y ti anak mo kunak manen. Umapalak kakaiska. Nuni Roy sa bali mo ti aramid da iti kaayan-ayat na. Rinabi aragragsak ti amuda. Jay laagin inom iti arak ti amuda nga aramidun. Saan kalatangag sarday amang bagbagakin kwa na, kaka? Uno saan? Ibagam kide nga agkasardametan iti kaayan-ayat na. Tapno sumardengdan iti rinabi nga irorwarda ako nam. Padasak man nga agpaiso nga ibagakin ni Roy. Taawisen nan ni Tayra nga agkalay sa dalaengal. Oh, adday tati invitation letter nga inted ni kakaiska. Agkalay sandaniko kunti kaayan-ayat na. Agkalay sa dagaya man. Wen tanalpasan jay balay ni Nico. Si Kangay, anya mo ti planom iti biyag mo. Kuha na lang. Anya nga tano awisa mo ni Tayra, tagkalay sa kayon. Tapno sumardeng kayon iti rinabi apa nagragrag sakyo iti bar. Unsang agpaiso. Naumaak matan iti kastya klase iti biyag. Kaya't kumatan ti agsimpa. Ay kat nasaya at matno kastanak ko. Mala, kasaom nga rod ni Tayra, tagkalay sa kayon. Anya di ko nam, Roy. Ulitan man. Kinunak, agkalay sa ta kumamatan. Anya? Agkalaysa? Mangmangag mo ka diti ibagbagam, Roy. Numakikanlaysa akan ka. Anya ngay ti maipaay mo abiyag kanya. Kat awan apulos pundar mo. Anya? Wala nga impaayan ka mo diti naragsak abiyag. Manipod nagayan ayat ta. Impaay ko amin na kayat mo. Agpatingga ka di lang iti kasjay? Ngam no may papan iti kasar. Oh, no way. Sa anak apa ibalot kan ka. Anya? Ay, awan pa'y plano ka makikalay sa Roy. Ngam, no maipaayan nak, itinagin awa, biyak. O sige, umanugotak ang makikalay sa kanya. Apaya kastatid suram anagaway, anak ko. Nasakit tinakam ko karag iti bagbaga ni Tayra na nang. Apay, anya timbagan aya. Sana kaya ti makikasar kanyak. Anya ka no ti agbalin na biyag na kanyak. Ita, kastan ti ibagan na. Imbes ngamin nga ibagana nga agurnong ka para iti masakbayan nyo. Saan mo? Taday taragragsak tinapatagkan ko na. Iso lang tinapatagkan ko na nanang. Awan plano na makikalay sa kanya. Ay, anya ngay ita. Dilang aruden kayat ni Tayra ti makiasawa kan ka. Awan pa'y pulos urnong mo. Nakaangiris ako nanang. Manipod ita. Agurnungak matan para ti masakbayak. Dayta ti kasayaatan nga aramideng, anak ko. Saan laeng nga iti agdama ti panunutan tayo? No dikat,
ipangpangro na tayo ti masakbayan. Gapo, tas saan nga iti agnanayon, kat napigsa tayo ngagtrabaho. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biang. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ribotazo. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.